Tini chati sokmani bisingtwi khaiwi Tipra Mothani kaisa panda songchajakkha. O pandao tini TTAADC ni EM Doli Reang tei Monu Sub-Zonal Chairman Rotish Tipra tei YTF State Working President Hollywood Chakma tei Sadon Chakma songni yak romwi tini chasalo Longtrai Valley bukhasteni Lalchora amchaini Bidyajoy kamio dal bidal bodol yakarwi 17 nukhungni khorok 40 voter Tipra Mothao phailaikha. Omoni yagulo tini chasalo haino o amchaiono phiyogwi rijakkha Tipra Mothani kaisa habanok tini EM Doli Reangni yak bai. Lalsora VC o chini youth ni twiphang, twithenai houhgra khe chini ata Rotish Tripura khe chini Sadon Chakma tongo, chini YTF president borokni netritwe tini bo Lalsora VC o 17 family 40 voters ni BJP ni yak kaiye Maharaj ni thanghani mari phaibai ha, borokno chwng khabai khubai lamsao.